Хириял магӀарулал, кин-киялъухъ балагьулел, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Жакъа Дагъистаналде бачӀун буго цӀияб гӀасру. Нилъер мугӀрулги, росабиги, гӀадат-гӀамалги лъугьун руго батӀи-батӀиял рахъазаса рачӀарал гӀадамаз кӀвар кьолеб центрлъун. Гьанже нилъ аслуялде, шаригӀаталъул аслуялдеги ралагьанани, гьелъ гьеб гьукъуларо. Бокьарав капур чи вукӀа, гӀурусав вукӀа, Европа вукӀа, дура Америка рукӀа, бокьараб хӀукуматалде къабул гьарула, нилъеда цере ругецги, батӀи-батӀиял гӀарабазул хӀукуматазги гьел къабул гьарулел руго, амма гьелъ лъолел ругоха шурутӀал. БичӀчӀана, гьобол вачӀана тӀаде, щив кинаб диналъул ватаниги, кинаб мазгьабалъул ватаниги, щиб хьвада-чӀвадиялъул чи ватаниги, гъов жиндирго тӀубалеб къваригӀелги тӀубан ин гъувас нахъа. Амма гъов чиясдасан нилъер гӀисинас босун тараб мисал, гӀун бачӀунеб гӀелалъе гъоз гьабулеб бугеб асар, цинги нилъерго умумуз тараб, ирсалъе кьураб, гьаб рухӀияб хазина букӀа, хьвада-чӀвади букӀа, вац, берцинаб гьайбатаб нилъерго хаслъи кӀочон толеб буго, вац, гӀадамазда. Жиб-жибалъ букӀуна, нилъеца абула плюсги, минусги ха, лъикӀаб хайирги рахъги, заралги. Ай, салбияб рахъги, ижабияб рахъги, кӀиябго борцин ккола нилъеца. Даже имам ШафигӀил мазгьабалда вугеб гӀалимзабацин абулеб бакӀалдаха, мужтамагӀалъе зарар кколеб бугонин масалаха, пасалъи бачӀунев масала мужтамагӀ, ай, общество, жамгӀият, цинги гьеб жо пасалъи бачӀунев бугонани, гӀалимзабац биччаларо. Имам Сунди гӀоло вагъулев, имам Гъази МухӀаммад дова зияратал рукӀуна, толо хӀучун дол майкайги, туристкалги ретӀун гъол, цинги туристкайги жолги чагӀи рачӀун гьадин мукӀанин дорер бихьизабун. Гъурашер нус дагӀват гьабулайин руго. Ва таваха нилъер диналъул яцал. Цоясул яц, цоясул эбел, цоясул ясал ккола, гьежо бутӀун, гьего наркотикал, гьего таблеткаби, гьего шо мефедронал гъожал абулел гьежо, дато гьел хӀижабал ругелги, росазухъ ругелги, дугьат бищун цере кьерда рукӀун жамагӀат чагӀазулаги гьоркьоб тӀибитӀун дила Дагъистаналда ругел ясаз чи абун, гьацо кӀутӀби качат гьарун, шегъула силикон, шелиго гъожалха гелалги качат гьарун, цебе нахъе киго гьабизе ккару течӀго, цинги ретӀун гьагъ хӀижабалго тӀадкъазун гьагъ жалгун свердулги, кьурдилги гьеле гьечӀищ, вац. Рукъзал кьей. Жакъа квартирант вуго магӀарулав, бодаргияв, бусурманчи дагъистанияв. Рес къотӀун, чара къотӀун, жиндирго рукъги бугони гӀадамаса рукъ кколарха мисалалъе. КъваригӀун гъунагъав чиясе рукъ кквезе. Ккун рукъ. Гьанже вачӀинугин дуваса туристин айзгун, туристасул дагьа кепкал цӀикӀкӀун кьолугин айзгун гьав чи къватӀив ккезавулего. Гьагъадин чагӀазул мисал дид бихьулха, мисалалъе, фаризаяб какги бачӀун суннат как балчиясул мисал. Цинги кинаниги бокьараб ижара букӀунарин кец арендалъе кьолеб жоха, гьагъа магӀсияталъе, кумекалъе жиб батулебха, средствалъе, квер бакъулеб гъоб кколебха, цинги гьеб кинани жо мухӀаррамаб бугил, хӀарамаб бугин. «ТагӀавану гӀалал бирри ват такъва, ва ла тагӀавану гӀалал исми вал гӀудван». Нилъеца бусурбабазда Аллагьас гьабулеб хитӀаб буго, нужеца кинаниги лъикӀаб, берцинаб, лъикӀалда ахӀулеб жоялде, чиха тагӀавану гӀалал бирри, Аллагьасул хӀинкъиялде рачунеб, ват такъва, гъулде рачунеб жоялде, лъикӀлъиялдеги гьениб квер бакъилин нужецин абун буго. Амма щив, ва ла тагӀавану, воре, аскӀой къаге, кумек гьабуген ахӀулеб буго, цинги гьелде пахӀшилъиялде, ай гьагъаб мунагьаде. Кидаго гӀадин жакъаги диргун гара-чӀвари гьабизе КНК-лъул студиялда вуго нилъер хӀурматияв шайих МухӀаммад Байдави. Шейх МухӀаммад, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Ва гӀалайкум ассалам ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Дуеги ва гьединго нилъехъ гӀенеккарал авар миллаталъул кинаниги нилъехъ балагьулезеги. Аллагьасул саламал нужеде киназего. Амин, вац, амин. Аллагь разилъаги, Аллагьас кири кӀодо гьабеги, гьанивеги вачӀун заман батаралъухъ. Гьанже гьаб магӀарул мацӀалда кӀалъан, магӀарул мацӀалъ цере рахъунел гӀадамал гӀемер гьечӀолъиялъ цо дагь хӀал кколеб буго, шейх Байдави. Гьанже дуца нижее гӀузру кье, вац. Иншаллагь, бажарараб къо бачилин нилъесги, иншаллагь. Гьанже, шейх МухӀаммад, нилъеда лъалеб буха, нилъер Дагъистан бачӀун буго гьаб туризм. Лъабго сон, ункъго сон батила, гьаб ахираб кӀиябго сонил жаниниги кутакалда рикӀкӀен цӀикӀкӀунев гъол рачӀун туристазулха. Нилъ гьечӀо туризмалда данде ругел гӀадамал, нилъер халкъалъе щолеб мукагӀат, манпагӀаталда данде ругел гӀадамал. Амма кинго, вац, дуца гьаб Дагъистаналде тӀобитӀун унеб, ахирисаб кӀиябго сонил жани унеб туризмалда гьалъие кинаб къимат кьолеб, щин абизе кӀолеб дуд гьалъул хӀакъалъулъ? Гьаб ине бугеб куцалъха жакъа. Бисмиллагь. Дуца абураб суалалъе жакъа дида бихьулеб буго, гьанже гьаб къагӀидаялда, гьеб унеб бугеб къагӀидалъ, гьеб нилъер дуба туризм тӀобитӀулги бугонани, гьеб цебехунги ине бугонани, гьелдасан щибго пайда, ай, как бусурманчи хӀисабалда, цинги как нилъер жакъ бусурманал ракь буго, бусурман республика буго, гьезие, дуниялалъул хӀисаб гьабунеха, диналъул рахъалъанги хӀисаб гьабунани, гьезие гьелдасан щибго пайда бихьулеб гьечӀо. Амма гьелъ магӀна кьоларо дица абулеб, гьеб гьукъин абураб. Гьанже нилъ аслуялде, шаригӀаталъул аслуялдеги ралагьанани, гьелъ гьеб гьукъуларо. Бокьарав капурчи вукӀа, гӀурусав вукӀа, Европа вукӀа, дура Америка рукӀа, бокьараб хӀукуматалде къабул гьарула, нилъеда цере ругецги, батӀи-батӀиял гӀарабазул хӀукуматазги гьел къабул гьарулел руго, амма гьелъ лъолел ругоха шурутӀал. ШурутӀал, условиял, щай жедерго халкъалъеги, жедерго ракьалъеги, жедерго бачӀунеб гӀелалъеги, ахлакъазеги зарар кколареб хӀалалъа гъоб букӀине. Амма жакъ дуца абулеб, жакъ ине бугеб куц, нилъер халкъалъеги, ракьалъеги зарал бугеб куц бугин туризмалдасан. Уни бугонани, гьеб гӀемераб нилъеда, цинги халкъалда жаниги, Аллагьасул рахъалъан диналда жаниги, бадичӀваялги рихьизе руго, балагьалги рихьизе руго, гьеб къайдалъ ин бугонани, дир гьединаб пикру бугоха. Гьанже гьаб туризм нилъехъ бачӀун бугелдасан бицин бокьилан дуца дуд бихьавха, щиб зарал бугеб гьалъул нилъее, гьебго заманалъа кинаб хайир бугеб гьалдасан нилъер халкъалъе, кин мунпагӀатлъиги, кин заралги бугеб гьалдасанин абун, букӀин рес бугебин абун хадуб ккунги. Гьанже гьеб суалалда хурхун дие рехсезе бокьун буго, нилъее рачӀунел гьелдасан бугеб тӀаде бачӀун жо халабизе ккеларищ нилъеца? Жиб-жибалъ букӀуна, нилъеца абула плюсги, минусги ха. Хайирги заралги. Ай, салбияб рахъги, ижабияб рахъги, кӀиябго борцин ккола нилъеца. Гьединан борцараб, жакъа хӀисаб гьабунани, тӀоцебесеб рехсела пайдаби, масала, щол ругеха пайдаби, щолаб экономикалъе, масала, хӀукуматалъе букӀа, частный гъожижи милкияб, жидерго кверщел бугеб гӀадамазе рукъзал рукӀа, машинаби рукӀа, цоги руччабазе щолеб пайдаби руго, даран-базаралъе пайда, лъикӀаб пайда ккола, цебетӀола. Цинги гьединго арендалъе рукъзал кьолел хазяинзаби гъол жидерго милкиял гъол чагӀазе гьелъул пайдаби руго, кафе, ресторанал ругел, цинги бетӀергьабазе, гьезул фирмабазе, фирмаби рагьун руго гӀадамаз, цинги таксистазе гьел раччулел ругел, кинабго жоялъе пайда буго экономический, ай малияб рахъ хӀисаб гьабунаниха, малияб рахъалъул, финансовый рахъалъул кинаниги пайда бачӀунеб буго гьениха. Халкъалъе. Гьанже гъолдаго рекъон бачӀунеб бугеб зарарги хӀисабизе кколха. Гьеб нухалъа нилъеца борцунаха къиматлъул гьалагъаб тавазун абилашха нилъеца гъоб баланс кинан букӀин кколеб, бачин кколеб гъоб, бащад гьабизе кколин абуралдги бачин ккеларищха нилъеца гъоб. Гьанже зарал рехсанани, жакъа шаригӀаталъул цӀадираб лъез ккеларищха нилъеца гъоб. Дица гьеб жо хал гьабунха, ваккана тӀахьаде жаниб, даже имам ШафигӀил мазгьабалда вугеб гӀалимзабацин абулеб бакӀалдаха, гъоба абулеб буго, гъоба шурутӀал лъолел гъозха, мужтамагӀалъе зарар кколеб бугонин масалаха, пасалъи бачӀунеб масала, мужтамагӀ, ай, мужтамагӀ абулха нилъеца, ай, халкъалда, халкъалда. Общество, жамгӀият. Цинги гьеб жо пасалъи бачӀунеб бугонани, гӀалимзабац биччаларо. Гьединго гъоба буго гӀавратал церерехи. Масала, бачӀунеб чӀахъа гъолда тӀад бачӀун жо буго, рачӀана толохӀо чурун, цин кинабго, бохтулги, квачӀги, кинаб керо церелъун рачӀунеб гӀадамал даже гъура, нилъер лъала роликал рукӀан рахъарал, цинги кинаб жо гъутлан бихьулел, ретӀелги ретӀун, гӀавраталги церерехун рукӀунел гьел руччаби ругонани, гьеб бегьуларо, зарар буго гьеб жоялъул нилъер ахлакъазеги, нилъер диналъеги, бусурбабазеги ха мунагь ккеялъе, ха мунагь кколеб гьеб жо буго мунагь, бихьинчасе бихьулеб, гьеб жо шагьваталъе зарар гьабулеб жоха. Гьединго фавахӀишал тӀиритӀи. ФавахӀишал кин рукӀун, кинаниги къосараб, ай, мунагьал тӀиритӀиха халкъалда рокьо, зина тӀибитӀулеб буго, гьелъул гӀемер лъугьа-бахъинал рагӀула, нилъеда рихьула, гьелъул, гьанже гъолъул тӀад бачӀунеб щивги, гъого СПИД унтеби. Валла, дида рагӀана цо имамас гьабураб голосовое, гъо сообщение букӀана гъосулха, цо группалда рехун бачӀун дуба Хунзахъ районалда Гъуни районалда Сенинесед уже руччабаца, руччаби, гьезул хӀалал руччаби, гьеб унтаби рахун ха, СПИДал гъо цо чорокӀундиялсан бахунеха, сифилис букӀа цоги-цоги батӀи-батӀиял цӀарал рукӀун гъоздаха, чи цӀиял лъурал. Гьединал унтаби рахун, руччабигицин заразица гьарунха гьезде бахун, гьеб букӀин цинги гьединго гьекъел кванай мехтел, гъоздасан, гьединго наркотикал жал тӀиритӀей, гъол гьечӀонаниги нилъер гъоба гьадингогицин буго гъобха, жанибха, инебги, тӀибитӀунги. Ну, гъоб пасалъи, гьагъаб хӀарамлъиялда чи цӀикӀкӀаран хасго гъос чалавли, кӀудияв часул щиха гъоба букӀин интерес, основной, гъулда хадур гӀолохъаби рукӀун, гъозда хадур лъун, цинги гъодинан цере толохӀочул гъулги рихьанани, гьеле гьедин жал вуго. Жегиги тӀадабли гьего гъоз гьабула гъура кечӀбакъаналъул цинги кьурдаби рукӀун гъози жо абуле, даже цо вихьани гъова цо гъози цеве гъова цо кӀудияв чи вукӀан гъова кьурдулел гӀолохъаби рукӀуна гъол рази гьаризе, гъорохизаризе кьурдулел жо кинаниги, ай дискотекаби рукӀа, цоги жо рукӀа, гьединго ихтилат, нилъе шаригӀатал жани бусурманчасе хӀарам жо буха жуба гъубай, бусурманчи. Бихьиналги руччабиги жубай. Эбал ихтилат набун. Гьеб жуба гъубай, гьанже бугъуба жаниха кинаниги, ай, шаригӀалъул цӀадираб батлес ккеларищха нилъес бусурбаца. Гьеб бакӀал жани гьединан зарар рихьулел руго гьездасанха. Жегиги тӀад абила, цинги гьанже бусурманчи гьечӀха нилъер варовги бусурбаби жал, халкъ, жалго Дагъистаналъул агьлуялъе гьагъаб заманалъ гӀемер чиясул гӀарзу буго, гьаб сезон букӀинари, гьанже риидал сезон хал гьабун, гьагъал чагӀи, нилъер цо-цо чагӀи къватӀи ккезулел руго, квартирабаса. Гьанже гьел рачӀине нилъцин. Гьел рачӀина. ГьасагӀат дуца абунха, рикӀкӀана нилъер халкъалъе бугеб мунпагӀалъалдаса ругел, мисалалъе, тӀоцебесеб иргалда гӀадамазе рокъое кисени гӀарац щолел ругила бича-хисияб. ХӀакъикъаталда гьеб буго гьал туристазул маршрутал бугел росабалъе букӀа, бакӀазе букӀа ругел. РещтӀун бакӀал учалиха. Нухал халас ккун гӀадамаз рагьун руго тукаби, рагьун руго кафеял, рагьун руго ресторанал, рагьун руго кофе бичулеб бакӀал ва гьел гурел цогидалги. Гьеб лъикӀ буго, Аллагьас баракат лъеги. Гьанже заралалдаса дуца рикӀкӀанха гъол чагӀаза гьабулеб ихтилат, кеп батаниги, гьекъел-мехтел батаниги, нилъер диналъ гьукъараб жо. Шейх МухӀаммад, гьел гӀадамаз гьабураб гьеб мунагьха гьеб гьезие букӀин жидего. Амма дида кколеб буго гьеб туризмаялъ гьел гӀадамаз босун бачӀунеб жидерго тӀабигӀат, хасият нилъер дова бихьизабулеб мехалъ, гьелъ нилъер гӀадамазеги асар гьабулеблъун. Кутакалда ахлакъалде, бусурманчиясул, бихьинчиясул ахлакъазде гьалагъаб ревность абулха, нилъеца абура гъират, гъират абулехъо, бихьинчиясул гьеб ичӀха. Хвада, жакъа гьеб чӀвади хисизулел нилъер гӀадамазул. Руччабиги, лъималги гьелнан нилъеда гъол гӀарзал рахъулелъул гьажалава царулуг рачӀун, суалал кьун рачӀун, гьадин жо лъун бугинан, цинги бегьулищин гьабила насихӀат гьабин букӀун хоба. Гьедин бицунеб ула гьабаза. Гьанже гьеб гьечӀищ унго-унго кӀудияб балагь нилъер халкъалъе. БичӀчӀана, гьобол вачӀана тӀаде, щив кинаб диналъул ватаниги, кинаб мазгьабалъул ватаниги, щиб хьвада-чӀвадиялъул чи ватаниги, гъов жиндирго тӀубалеб къваригӀелги тӀубан ин гъувас нахъа. Амма гъов чиясдасан нилъер гӀисинац босун тараб мисал, гӀун бачӀунеб гӀелалъе гъоз гьабулеб бугеб асар, цинги нилъерго умумуз тараб, ирсалъе кьураб, гьаб рухӀияб хазина букӀа, хьвада-чӀвади букӀвац, берцинаб гьайбатаб нилъерго хасли кӀочон толеб бугоц гӀадамазда. КӀочон тезабулеб буго, гӀурус гьадги цогидги релълъинабизе, гъоб нилъер цебеги доб батӀияб подкасталда бицараб гӀадинан, гъозул мурадалса мурад гьечӀищха, гъоб халкъ къосинаби. Гьеб жакъа букӀараб политика гуро, доле дов Ермоловасул хъван ккараб кагъат буго, кинан гьал Кавказалда бусурбабаз хӀалтӀизе кколин абураб гьечӀищха? Гьесул васият гьаруха, гъос гьабураб завещание буго, кинан нилъер гьаб жо данд рагъулар куцги, рахъунар куцги, къаркъулар куцги, яхӀ-намусги тӀагӀинаб куц гъос малъун буго. Гьеб шайтӀаналъги малъулеб буго гьеб гьечӀищха? Гьел тӀахӀараб, гьеб гьабулеб нилъер жакъа диналъул вацалин вуги, диналъул яцалин чагӀиги гьединан ругоха гьелха, гьединан инуха. Гъоб чанале суналъагъа букӀарали, гъоб Хлопонин, Северо-Кавказский федеральный округал тӀада вукӀана гъов. Гъоб мехалъ гъос абун букӀара рагӀаби ракӀалда руг дида, гъос абун букӀана гьаб бакъ-баккул Кавказ, Дагъистан, Чачанлъи, хадуб Ингушетия, гьал ракьазда ругел гӀадамал ругила цо жодорго хасли цӀунарал. Ай, рахарал, жодо тӀад нуцӀаги рахарал, цӀияб жо тӀад биччаларел гӀадамал. Гьедин букӀин данде кколарила. ХӀатта балагьун гъов чияс абулеб кӀарудид гъоб заманалъго рекӀелъ къан букӀана, Москваялде рачӀани, доре ани рачӀани, кисайин абур гьаз абул жал Кавказалдаса, жал Дагъистаналдаса, жал Чачаналъасин абун. Гьадинан абизе гьал чагӀазе тез бегьуларила. Щайгурани гьаз абиз кколила жал руго Россиялъул гражданалин абун, гражданал. Гьеб жо гьабиз ккани щиб дил гьабиз кколе, гьеб жо гьабиз ккани гьал гӀадамазда гъорлъ жураз гьаризе кколила Россиялъул батӀи-батӀиял мухъазда ругел гӀадамалха, батӀи-батӀиял халкъал гьанир ритӀиз кколила, гьазие хӀалтӀулеб бакӀал хӀадуризе кколила Россиялъул гӀатӀи ракьазда Сибиралда. Ай, журазиз кколил цоцалъе щиб гьабизе, гьаб нилъерго маданиятги хаслиги лъугӀизабизе, мацӀги лъугӀизабизе, жакъ Эва, хисиз гьабизе. Жакъ цинги нилъер гӀадамазда цо бичӀчӀулареб бакӀ буго, гьаб туризмайин абураб цӀаралда кидагӀан нилъее гъулдасан мукагӀалъи бугониги, хайир бугониги, нилъер гьаб гӀасрабазго цӀунараб умумуц ккун тараб хаслъи. Хаслъийин абун малъ, диналъул вацал, бищун кӀудияб буго жакъ нилъерха тӀад вачӀарав гьобол кӀодо гьави. ГьечӀищха, жакъ нилъер аскӀов вугев, нилъее гӀагарав, гӀунтӀарав чиясул рахъ кквей, гьагъас аскӀов вахъунчӀей. Гьединал бихьулеб гъозда, гьез гъоз бицунелъул гъоза. Гьединал ахлакъал хали жакъ руго, лъугӀун кколел руго. Гьелъие мисал буго, цо дусго бицен гьавулев вукӀара, рокъос къватӀир рахъизулев квартирантал нилъерго гӀадамал. Гьел щин авлуца гьеб? Гьеб хӀарамаб, гьанже жакъа шаргӀалда рекъон жавабнани, гьеб чи вуха жинца кӀудияб мунагьги гьабулев, зулмуха, кӀудияб мунагь ккелаша зулму гьабулев чи, гьелдалъун жиндие щвараб гьеб боцӀи-малги хӀарам букӀуна гъов чиясе, диналъул вац, бусурманчи къватӀиги вахъинавун, багьаги цӀикӀкӀинабун, гъосие, гъо турист вачӀуна, гъосие кьолеб бугеб, гьединан гӀемер гӀарзалги рукӀана, гьеб буха бегьулареб жо, хасго гъоба, цоги дица гъоб имам ШафигӀил мазгьабалда гьечӀищха нилъер тӀоцебесеб балагьалде, гъоз даже абулеб, имам Рамлияса цинги абураб жо буго, Нигьаятул МухӀтажин абураб гъо тӀехьалдаха, كل إجارة تعين على معصية فهي محرمة. Цинги кинаниги бокьараб ижара букӀунарин, нилъеца арендалъе кьолеб жоха, гьагъа магӀсияталъе кумекалъе жиб батулебха, средствалъун квер бакъулеб гъоба гъоб кколебха, цинги гьеб кинани жо мухӀаррамаб бугил, хӀарамаб бугинавха. Гьанже босулеб батани калам имамзабазул, гьединго Къуръаналда бачӀун нилъе, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Нилъеца бусурбабазда Аллагьас гьабулеб хитӀаб буго, нужеца кинаниги лъикӀаб, берцинаб, лъикӀалда ахӀулел жоялде, чиха تعاونوا على البر, Аллагьасул хӀинкъиялде рачунеб, والتقوى, гъулде рачунеб жоялде, лъикӀлъиялдеги гьениб квербакъилин жоцинаб буго. Амма щив, ولا تعاونوا, воре, аскӀой къаге, кумек гьабуген ахӀулеб буго, цинги гьелде пахӀшилъиялде, ай гьагъаб мунагьаде, пасикълъиялде, къосиналде, цинги على الإثم والعدوان, цоцаде гьоркьоб тушманлъиги гьалагъаб. Цин гьалаб мунагьал гьарула, хаду тушманлъи бажул тӀаде. БачӀуна. БачӀуна. Гъого, вац вацас лъалар уже датов гъоб хӀарамаб боцӀиялъ берал беццарун, гӀакълу мехтизабун, гъосда гъов цинги лъалар уже диналъул вацги, цоги мадугьалги, гьоболги, гъоги кӀочони мадугьаласеги, гъози къварагӀуна цинги гьеледилан ккезабун буго. Амма гьеб букӀинчӀо, дов гьев хлопонниц ватани кинал матиги гӀурус гьази халкъалъеги гъоб къварагӀун букӀ рачӀунги рунчӀо, гъол хӀинкъулги руан гъуреха. Жакъ гъоз гъоба бихьизабуна цинги гьел, машаалла, цӀакъ гостеприимный гьечӀеха, гьалбал къалбу гьабулел, лъикӀал цинги гьени тӀагӀамаб квенги. Цинги берцинаб ракьги дуц хӀисабе нилъер гӀада берцинаб ракь. Гьениб бугеб, масала, туристал къапила-къапила ккун рачӀунел гъоз гъоба хъвалеб бицун жо нилъеха, щинги гьеб тӀабигӀан жиндир гьарзаяб лъимал, цоцазда жиб релълъинчӀеб мунашаб батӀай-батӀай разнообразие гӀорал, ралъад буха, батӀи-батӀи лъарал руго, кьурба, кьураби, гъутӀби, батӀи-батӀиял рохьал, пихъал, гьего гьениб камураб нигӀмат гьечӀо. Жакъ Аллагьас гьединан бечедго кьун буго нилъее гьеб жоха, амма кеп босул жакъа дова вугонаниги хадуб, масала, мун чан бакӀал щун ватиле, жакъа гьадал, жакъ туристал щолал нилъ щвечӀоха, бащдаб бакӀалцин щвечӀоха. БихьичӀо нилъеда. Гъовго гъол кӀанцӀулел, каналасан кӀанцӀулелги, хӀоралги гъура, гъожал тӀехьадун, гьезе кинаниги жо жакъа чӀезан буго, гьезе хъулухъалъе, ай хидматул сувахӀин, ал нилъер сияхӀазе гъол туристазеха, хӀатта дова кьурабалъ ран берцинго гьарурал кофейнабиги жоги буго, гӀезан хӀалтӀи гьабун буго, гьелъги бихьула, жакъа, мисал, нилъер чагӀи хӀалтӀул чагӀи рукӀинчӀха. Дуца хӀисабе, нилъер гьел, машалла, нилъер халкъ хӀалтӀул чагӀи руго. Бокьараб бакӀалсан гӀарац батизабизе жо, ну, ракӀун тужу буго що, гъоб хӀалалалда букӀине. Гьеле хӀалал къагӀидалъ букӀине. Гьелъи бицунеб каламги буго, гӀайиб чӀван бицунеб жо гуро, бегьуларин жо, цо гьабулеб жо гьечӀха, бегьулеб къагӀидалъ хӀалаллъиялда бачуни, гъозие, цинги цо гъозие шурутӀ лъез ккелаша, дресс-код, амма нилъеца дресс-кодалги цоги жоги чӀезабун. Рукъзал кьей. Жакъа квартирант вуго, магӀарулав, одаргияв, бусурманчи дагъистанияв. Рес къотӀун, чара къотӀун, жиндирго рукъги бугони гӀадамаса рукъ кколарха мисалалъе. КъваригӀун вугӀунагъав чиясе рукъ кквезе. Ккун рукъ. Гьанже вачӀинугин дувасан туристин айзгун, туристасуда кепкал цӀикӀкӀун кьолугин айзгун, гьав чи къватӀив ккезавулего. Гьагъадин чагӀазул мисал дид бихьулха, мисалалъе, фаризаяб какги бачӀун суннат как балчиясул мисал. Гьав цевес гьечӀищ, вац? ТӀоцевес бусурманчи, тӀоцевес нилъерго ракьалдас чи, тӀоцевес гӀаскӀо гӀагардав чи къватӀив ккезавулего. Гьединлъа, Шейх МухӀаммад, нилъеда бихьул гьаб гьоболлъи дуцги абун, гостеприимство нашего народа. Буг нилъер халкъалъулха умумутлъанго бачӀа. Нилъер рукъан кидалго гьобол къабул гьавул гӀадамал. ГӀаданлъиги, нилъеца авлил умуму, нилъер умумуца лъабго къо бачӀун гьикъуларанила, мун щибиз вачӀар чийин ав. Кванайги, гьекъайги, кинабго вукӀин бакӀги кьол букӀанил гӀадамасе гъобги гӀодоб батар рукӀур гъобу нилъер диналъ малъар роха. Умумазухъ кьун, гъоб умумазухъги гъоб бачӀана диналда. Гъоб буго лъикӀаб тӀабигӀат гӀамал. Гьанчи, вац, цо жо буго гьоболлъи гьаби тӀадвачӀар чиясе. Цоги буго нилъерго аслу, нилъерго хасли, нилъерго принцип цӀуни. Гьанже гьаб гьоболлъи гьабулугин абизги абун, нилъерго аслу хвезаби. Гьебги данде кколаро буго, гьаб кӀиялъулго гӀурхъи кинан, вац, нилъеца, кина нилъер гьалъул гӀурхъи батиле. Гьаб цоцазе зарал гьабулар куцалъха. Мисал бугищ гьедин мисал? ЦохӀо Дагъистан гурлъидал туристал рачӀун ракь буго дуниялалъул рокъоб. Нилъерго хаслиги цӀунун, гьебго заманалъ рачӀар чагӀазе гьоболлъи гьабизе сурсаталги рекъез гьабун. Нагьам, гьеб нилъеца гьеб баланс, абизги балансировка цӀуниз ккеларищ нилъеца, гьеб цӀуниз кканани, гьабиз кколха хӀалтӀи гъого хӀукуматалдасанго рекъон, бахъараб цо правила, бала нужер гьаб бакӀалда туристазда хурхун буго гьадинаб дресс-код. РетӀел кколеб, ретӀелалъул къагӀида. Масала, зияратал ругел рукӀуна, цогел рукӀуна, толо хӀучу, масала, имам Гъази МухӀаммадил дова, имам Сунди гӀолвагъулевар, имам Гъази МухӀаммадил дова зияратал рукӀуна, толо хӀучун дол майкайги, туристкалги ретӀун гъул, цинги туристкайги жогъи чагӀи рачӀун гьадин букӀанин дорер бихьизабун, гъого биххара призрак, гъол щелев росулул гъуре хьвадул, гъол чагӀи кир рукӀара, гъол нилъер уссурай рукӀара, гъол жидерго ракьги, цинги ватӀанги, мацӀги, кинаниги маданиятги цӀунун хварал чагӀазул бакӀалде рачӀунев вуха жакъа, толо хӀучун. Гъодинаб букӀинчӀого букӀин гъузда абунани, бичӀчӀинабунани гьеб жоха. Цоги жиги лъикӀаб жо букӀана гъубаха, нилъерго чагӀацан бихьизабизе мисал, жалго бусурбаби рукӀин, гьего ахлакъал, гьего дагӀват, хӀалтӀизабизе дагӀват. Гьеб бакӀалда жакъа Турциялги цоги бакӀалдаги гьабула дагӀват, даже хӀисаби гъуба гъуб ракӀалда щван гъуб мисалха, гъуб Масжиду Сулаймания, гьечӀищ гъуба Сулайман, гъуб киналда вукӀуна, гъусул гъой рачӀар мехги жоги, гъура рукӀун чанго батӀи мацӀалъул чагӀи чӀезан рукӀуна, брошюра рукӀун рикьуле, ай диналде жо гьабуле, дагӀват гьабуле, гъвасил. Гъого гъоб Мехмед, гъов часул ФатихӀил машгидалда буго, цогиялда руго гъодинан, гьединго Египеталда буго, цоги бакӀалда руго, жани рачӀун махалъ гъура, гьадин исторический бакӀ бугелда, гъоз абула жо тӀад ретӀинун, кьол гъозухъ ретӀул хаса гъодин цо ретӀелев тӀад реххизабула, жо гьабула, цо адаб цӀуни гӀажу букӀун гьедин жал гӀаги, хатиаби ругел заманалъ гӀагиха, адаб цӀунун хьвадизе гъоздаги гъолъул гьай святость абилаш гъоздаги лъаз букӀин къимат. Нилъецго къимат гьабичӀунани, нилъерго гъубакӀазулги, зияратазулги, цогиялъулги, гьанив лъицго къимат гьабизеги, нилъецго букӀина нилъерго идентичность, ай, гьагъаб нилъер хутӀараб цӀунар жо, нилъер цӀуниз ккола, гьелдаго цадахъ дагӀватги гьабиз ккола, мисалги рихьидал, гъоздасги квешлъун, гьекъезелъун, шайтӀанал гӀадинан, гъоздасги квешлъун, цоги жакъа просто дун доб гӀодизе ккара, пашмалъизе ккара жо буго цоги бусурбабиги, жакъа гъол гӀурусалде. Жакъа гъоз бусурман босулу, ислам босулу, машалла, Москвалда ругецги, цоги-цогецги исламалъ бас, гъоз абул жо буго, ва, жакъа жал рачӀан, гьани жал риххулел, жал гӀажаиблъи гьабулеб хӀал бугила, Дагъистаналда ругел ясаз чи гьабун, гьацо кӀутӀби качат гьарун, щегъула силикон, щелиго гъожалха гелалги качат гьарун, цебе нахъе киго гьабиз ккару течӀго, цинги ретӀун гьагъ хӀижабалго тӀад къазун гьагъ жалгун свердулги, кьурдилги гьеле гьебечӀищ вас. Жакъа гъочалъе рахъара хурайсин гӀанкӀай киниги Дагъистаналъул къватӀал цӀун руго. Пластиковый цехал. Пластиковый цех тумуа цо цудацан цо бихьара гъоб, гъозул цо форум иш гъуб ар цо бизнес форум гъожал бихьун, эги машгидал жани гъо цо ГӀисал машгид бали бакӀалда, гьагъ ГӀисал машгидал жани гьабулари, пасалъиги къоселги хутӀун гечӀо, цинги музыкаялги, кинаб жоги, модазул, чалиго подиумалги, кинаб жоги биччамукъба. Гьанже жакъа дица, яги дуца, яги цоги диналъул вац вукӀун вацуда ракӀун тарха гӀаданалда ислам цониги чи, нилъер тӀамулъаха дудалъун цониги чи исламалде тӀовитӀи бугила, гьаб дуниялалда жанисги, лъикӀаб жоха. БатӀи-батӀи хӀадис гьаруха. Гьагъаб нияткун дун цо чиял, масала, дагӀват гьабизе цо щвани хъвалев рачӀунев лъугьуневха ахӀизе жо гьабизе. Ва нужер гъаб бугеб, бусуран вучагӀат, хурашел нуж дагӀват гьабулайин руго. Ва таваха нилъер диналъул яцал. Цоясул яц, цоясул эбел, цоясул ясал ккола, гьеб жо бутӀун, гьего наркотикал, гьего таблеткаби, гьего що мефедронал гъожал абулел гьеб жо, дато гьел хӀижабал ругелги, росазухъ ругелги, дуа бищун цере кьерда рукӀун жамагӀат чагӀазулаги гьоркьоб тӀибитӀун дила, гьеб дир просто гӀодиле аго бицун рукӀан цо дагӀват гьавулев вас вугоха, имам цӀаларав вас вугоха, гьеб жо дила жал, гьеб жоялда хадур лъугьараб мехалъа, гьеб бакӀалда квешаб уже хӀал батанила, жакъа нилъер Дагъистаналъул гъол чагӀи ун рукӀуцха. Гьанже дица гъоб цо гьоркьо биччан гьаб жоха, щай гьагъалъулги зарар буго гъуба, может, гъубасанги бачӀун батила, гъуздасанги батизе гъоб гъудин жо бихьулечӀони. ТӀибитӀизабизе, гъого пасалъи гьабизе, гъоб гӀадат кӀулъал дов Ермоловасги, цогияцги, Хлопонин, цогияцги абулего, гьабизе кколин нуха. Гъоз жидерго тӀад жо гьабулев, гъоз жидерго лъун буго, нияталги целалги ишха жугьутӀасги лъун буго, гьаб къосин гьабизе, жо гьабизе шайтӀаналъе лъун буго. Адамги шайтӀанги ваккарал аснахъе лъураб сирагӀин абулха, нилъеда борьба буго, жакъа ине рагъ буго, жо гьабизе. Инца жужахӀалъув ритӀичӀо тиларин чӀун кӀалги гьикъун шайтӀангиха, цинги тавхӀидалде, Аллагь цоялде, исламалде, лъикӀлъиялде рачуни ахӀулел аварагзабиги, гьез нахърилълъаралги, бусурбабиги гьедин муха. Жакъа цинги гъузда мисал бихьизабизе кколел нилъ, цинги гъуздасги квеш ругеб мехалъа гьеле буго жегиги пашманлъизе ккараб, гӀодизе ккараб къагӀида нилъер агьлу Дагъистаналъул, вореги, диналъул вацал, яцал, цинги рикӀкӀалъе гьеб жоялдаса. Аллагьас цӀунаги, вац ХъахӀав, гъоб 2022 соналъа дид бихьан тӀолго дуниялалъулго футбол хӀаялъул чемпионат тӀобитӀулеб букӀан доб Къатаралда. Гьанже цинги Къатар букӀа бусурбабазул улка, гӀарабазул улка. Дуба доз бихьиз гьабуна гьаб дуниялалъулго кибго букӀинчӀеб гӀадаб туризмалъул цӀияб цо модель. Доз абуна, рачӀарищ Къатаралде, хъощгелин, лъикӀ русарал, лъикӀ щварал. Жидер халкъ бугила исламияб халкъ, исламияб хаслъиги бугел жидер. Нужедасан гьарул жо бугила гьанир ругеб гӀанасеб заманаялъ жидер халкъалъул хьвада-чӀвадиги, хаслиялъулги адабги хӀурматги гьабедила. Гьеб уже нилъер лъал мисалалъе бокьа дуниялалъул рокъо арищ Парижалде, дузул хьвада-чӀвадиялъул адаб, хӀурмат, ихтирам гьабула. Арищ Токиоял дуниялалъул цоял рагӀалде дузул гьабула. Амма гьав Дагъистан вачӀун хадуб цинги гъоб дуцго бицар къагӀидалъа. Имамзабазги, муридзабазги биги тӀурал, гъо ракьа тӀаса гӀедевац, ахӀулго кучӀдулгун, ретӀун гъоб гӀагал къокъа шортикалгун, гьурщун расалгун, бащда толохӀочал руччабиги бихьиналги рилълъан хъармалъа, жакъа гъоб тӀухьиги гьечӀун, хвалченги гьечӀун бахъулего гӀадамазул рекӀелъасха динги, ахлакъги, хьвада-чӀвадиги, иманги, яхӀги. Ве, дир рокъов вачӀунги хали дурго правилаги росги росун. ВачӀарищ вас дир рокъове, дид рекъон хӀалтӀ хали дир ракӀалда. Ве, дун дусул дове армалъа, дун тӀамулев хали жиндго рекъон хӀалтӀизе. Дус дил как базе гьуларил къотӀно. Гьедин абулха дос. Мун дила гьабги ретӀелги ретӀун хьвадизе гьуларил гьани. Гьедин абулха. Бокьукьа рогь гьайзулел нилъер гӀадамада. Ве, жакъ нилъер атлра ингра унгицинги, цо разилъунгутӀи загьир гьавулего, машгитал гӀемер ругел Дагъистаналда. НухалацӀила Къуръаналъул аятал хъван бугила, Аллагьу акбаран хъван ругила. Яв, дагъистаниял. Зикру гьабизе, тасбихӀ гьабизе цин толеб. Нилъер лъал гъоб мисал буго, гъоб уцазул мисал. Гъоб багӀар оцалъищали абурха. ХъахӀ оцги, гъоб хъахӀ оц хвараб къоялъго, чӀвараб къоялъго чӀван букӀани мунин абун. Гъудинан рукӀин бегьулар, вацал, нилъ. Нилъец биччаз бегьулар, диналъ вацал, гьаб жо цебе. Гьанчи, шейх Байдави, гьаб гӀалимзабазулги, имамзабазулги, жамгӀиял хӀаракатчагӀазулги кинаб давр букӀин кколев гьаб бакӀалда? Гьез хӀалиб, гьезул кинаб хӀалтӀи гьез гьабиз кколелъун бихьулуда, гьаб халкъ гьаб къагӀидалъ хвечӀун ин кканани, хвечӀун букӀин кканани. ТӀоцебесеб иргалда гъузе масъулия абулха, жавабчилъи. Жавабчилъи. Гьез тӀекколха. Гьаб динияб идаралсан байбихьун, цинги хутӀарщин имамзабиги кинав гьез тӀеккиларищха, жакъа лъугьа-бахъуни жо, гьедин ракӀун тичӀго, жакъа, масала, хӀадис иш гъуба, щив чи вугониги жидер бусурбабаде лъун мех, ай, умурул муслимин иш гъузул ихтимам гьечӀев чиха, жиндир кӀвар гьечӀев чиясул, цинги гьев бусурбабаз гьечӀила. ГьечӀин абунха. Гьединал хӀинкъараб хӀадисалги, цинги гьедин Къуръаналъул аяталги, имамзабазул рагӀалги гӀемер бугоха. Цинги нилъеца ракӀун тиз кколеха, нилъеда цо лага гӀажу ишха бусурманлъи ишха цо унтани цоги унтулеб, цинги сордо борчӀулел гъолъинан. Гьединан буха, гьанже гьел чагӀаз кина сордо борчӀулеб бугеб, гьезие гьедигӀан цӀакъго без разилчи абиз ккола ургъел гьечӀелъи, бихьизабулел жал ответственный чай гъого бачӀун гъого, гьада имамзадасан байбихьун, администрация, бегавулзаби, кинан депутат, гъобеги бачӀинарищ гъол, гъолги нилъер ракьаласан рижарал, нилъер ракьаласан кваналев чагӀилъа гъол раккарал чагӀи. Гьанже дагьан цӀакъ яхӀун гъози прислуживать гьабизе рукӀина. Амма гьада бакӀалда мисал дуе бегӀанго инккаларо, гьада чачанал гьада хьолохъ бугеб. Гъоркьес батила гьав дица цӀалулеб букӀана, цояс хъвалев, гӀурусас хъвалев жо, жив вачӀан, машинги бачун вачӀин вукӀанила. И дове щвар мехалъа чӀезавунила дова. ЖинтӀа букӀанила, цо, ну, тӀубан гъоркь хъунгичӀа цо шортикха. Накас цо дагь, накат шарал шортикги букӀанила жинда. ЧӀезгавун гъо милицияс гъосул гъо час абулев гъостаха, полицейскияс ханжи, хал гьабунила и пиваги буанжиха, пива. Гъозан всё. Зерани запрет бугин гьеб бегьуларнун. Гьукъар ругин. Гьеб бакӀасан. Валай, течӀили жив гьеб бакӀасан проехать гьавизе гьечаса нахъги вусун Осетиялазул васан хъван жив вугоанила, жинца жив Дагестан унчу транзит, виччанте, гъосан виччаларин абун. Жив, гъос, гьале гӀурусас бицун жо хаву. Гьев чи через Осетию нахъги вусинавун валайзанун гьев чиха, гъоса щай шортик ретӀ мукӀ муго, и пивадал банка цадахъ айгъур пиваги жоги букӀ муха машинал жанигиха. Гье жоги босун жедер ансан унарин онтума. Гьада динан батаниха, жедерго батла лъикӀа-лъаги, плюсалги, минусалги рукӀаниги цадахъ, ну, жедерго рагӀиги битлъахъинабулуго, жедерго жоги битлъахъинабулуго, дуба цо наказать гьарун случайги рукӀан, цо гӀадан цо клип бахъараб, дуба цо машкидал цекигун наказать гьаруна, извиниться гьарун тӀамуна, дов чияс, дов чи вуха дова хозяин. Доле дов управленец. Гьани нилъер управленецалги хозяиналги гьечӀо. Гьани руго чисто прислужникал, гьадинан доре Москвалде до Кремлалде кӀалдиги балагьун руге, кида дуасан цо жо бачӀина гъоб тӀуба битлъахъинабизе рекерун. Гьединго дурго халкъалда зулмуги гьабун, дурго халкъ хӀинкъизабун мукӀурги гьарун, гьеле гьединал руго жакъни. Гьеб буго унтараб пашманлъизе ккараб масъала. Валла, пашманлъизе ккараб масъала, кутакал пашманлъулев гьелдаса, Дагъистаниз жакъа гьаб инугеб туризмалда хурхунха, нилъер гӀадамаз гьабулугеб мекъи-мекъи галабазда хурхун, нилъер гӀадамазда бичӀчӀи кьолеб гьечӀони, валлагьи, квешаб бакӀал Дагъистан ккез буго. Гьединлъидал, хириял магӀарулал, халкъ мискинлъидал гуреб, жиндирго рухӀияб хазинагун, миллияб хаслиялдаса махӀрумлъидал хола, тӀагӀун ккола. Тарихалда жаниб гӀемерал халкъал тӀагӀун ккана цоги халкъаз гьабураб зулму-хӀалалъул хӀасилалда. Амма дагь гьечӀо халкъал жидерго хаслиги, гӀадат-гӀамалги кӀочене теялъул хӀасилалда тӀагӀун риун арал. Дагъистаналъул берцинлъи гьечӀо гӀицӀго мугӀрузда, тӀабигӀаталда. Гьелъул берцинлъи буго халкъалъул иман букӀиналда, руччабазул яхӀ-намус букӀиналда, цӀуниялда, бихьиназул къадру букӀиналда ва чӀахӀияздехун бугеб адаб-хатиралда. Жакъа нилъеда цебе буго, диналъул вацалги яцалги, масъала: яги нилъеца цӀунула нилъерго хаслъи, яхӀ-намус, нилъерго аслу, ялъуни нилъеда кватӀичӀого гьаб гьайбатаб Дагъистаналъул цӀарги мугӀрулги гурого хутӀараб жо батизе гьечӀо. Нилъ туристазда данде гьечӀо. Риччанте гьел рачӀине, биччанте гьездаги Дагъистан бихьизе, Дагъистаналъул берцинлъи бихьизе. Амма гьелдаго цадахъ бихьизабе гьезда нилъерго диналъул берцинлъи, нилъерго гӀадатазул гьайбатлъи ва нилъерго халкъалъул хаслъи. Аллагьас цӀунаги Дагъистан, Дагъистаналъул халкъал, лъикӀаб гурони рагӀугеги, Аллагьас гьабулелде регӀун таги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.